pochino. Manca poco. Manca poco. Siamo quasi. Fanno lavori, cosa fanno? Bello. Ragazzi, che spettacolo. Dritto boia. Eccoci qua. Eccoci qua, arrivati. Uff. Anche questa è fatta. Eccola qua. Malga Mariek, Monte Cesen in bici. Minchia. Sì, qua erano le vecchie funivie, una volta qua nevicava sempre, negli anni 70, è tutto dismesso.